Shit. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marolopolop maho jala marlas ni roha ale borusion, ay idama naro maau maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami jala debata nami, nama dok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluahon hami, sian dosa dohot hamatean. Hupangi dohami sai patiur jala rajai marohanami marhite-hite tondi perbadia, asa unang hurohanami mida hamatean nai, urupi hami asalam hutandahami ibana raja naungroi, si sombaon ni sandok jolma na dilihat portibion. Amen. Mare dehita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion, imasian patik palimahon, sahat patik pasapuluon, songonoma di dokna disi. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano, nani lehon ni Jehovah di Batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, batik pawaluhon, unak ko manako. Batik pasiaon, unak ko olo makatidakon hata naso tutu maralohon dengan jolma. Batik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu,
dang jadi hal yang ani roham dongan saripeni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, manang dia pe ugasan ni donganmu, imah sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami mangulang bertepati. Amin. Mari dehita. Tato poti madosata nagodangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Bandua Ginjang, para sirohana sumurung midahami, hupar tutu jala hupatopot hami dodosa dohot pangaleson nami nagodangi, tatap mahami marhite asini roham, jala sisa madosa nami saluhutna, alani pagokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Tabegema baga-baga taringot Tuhan sisani dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahet tu hita hombar tu aka dosata, jala dang dibaloso tu hita hombar tu aka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasanga pemadi debatana di Ginjang. Amin. Mari dehita. Epistel dihita di Minggu Tasadarion, imasian Heber sadase, mamulai maisian ayat 5, sahat rodi ayat 10, marsika soring mahita hama jahasa. Audo gabe amana jala ibana gabe anakku.
Heber sadase ayat 5 vers 10. Ulangi kami Heber 10 dimulai maisian ayat 5 saat rodiet 10. Alanii ninna do dihabobongot nai tu portibion dang di parhagiot roham pelean manang si leon lehon dagingi do di pauliho diau. Jadi nikuma naroma au mangulahon lomoni roham ale debata di pustahaido tar surat taringot tuau. Dungi di dokma naroma au mangulahon lomoni roham disima dipasohot naparjoloi asa dipajonjong napaduahon. Imah sahatna martua do natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiao di sandok portibion rap mahita amandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima natinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tuban motoru na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogona suatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia dohot dia sesan ni dosa
dohot di hate namando mula mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot di hangoluan nasora sudah. Amin. Tapi gimah paduan suara sian ina Ester dungi diuduti mamusia sian ina Kamis.
Kabegemah titing di minggu tasa darion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salahutna. Tapahut-hut ma titing namaragam di Minggu tanggal 24 Desember tahun 2020. Nah perjolo Goarni Minggu tasadarion ima Minggu Advent Paopatdon. Topik Minggu Rodo Jehovah tongon paluahon bangsona. Na paduahon kelompok kor tuari Minggu tanggal 31 Desember tahun 2020. Na perjolo japitu 30 na mangisikor ima ina Hana, ina Deborah, dohot gabungan ama. Di pukul 10 ina Esther, ina Kamis, dohot remaja Naposo. Parpunguan ujung tahun tanggal 31 Desember 2020 di pahuriat do na perjolo mulai may pukul 10 wib manang jamo pak sore na mangisikor ina Kamis ama Yeriko ama Salom remaja dohot Naposo jam 10 sia wib manang japitu bodari na mangisikor ima ina Hana, ina Deborah, ina Esther, dohot amani huriatta. Kelompok kor tuare Senin tanggal 1 Januari 2024 di patopa huriatta do ima perminggu sali jam 10 pagi na mangisikor ima gabungan ina, gabungan ama, song-songani dohot remaja dohot Naposo. Dapat tuluhon amplop Natal di minggu tasadarion patupot tado papungu pelian amplop Natal dohot pelian na paduahon na paupaton para punguan bodari manang malam Natal di hari Minggu sadarion patupon ni huriat tado para punguan bodari manang malam Natal di patupa 2 cc ima pukul 10 manang jamo pak sore marbahasa Indonesia dohot pukul 10 sia manang japitu borongin bahasa Batak. Na palimahon pesta Natal perjolo dohot ulau nabadia di hari Senin tanggal 25 Desember tahun 2020 patu paut tado kebaktian pesta Natal na perjolo dohot ulau nabadia di bagasan tolu sesi na perjolo pukul 7 pagi bahasa Batak sesi paduahon pukul 10.30 wib bahasa Batak doho sesi patuluhon pukul 15 wib bahasa Indonesia asaria mahita maddohotisa. Na paunopon pesta Natal paduahon mana gabungan sektor di hari Selasa tanggal 26 Desember tahun 2020 nandaing roh di pesta Natal paduahon patopon hurat tado ibadah perayaan Natal gabungan sektor dari patupa mulai pukul 10 lalu manang jamonom sore ria mahita maddohotisa. Na papituhon kebaktian Minggu 31 Desember tahun 2020 di hari Minggu tanggal 31 Desember 2020 nadaing ro patupot tado kebaktian Minggu 2 cc ima sesi parjolo pukul 7.30 bahasa Indonesia do sesi paduahon pukul 10 bahasa Batak. Na waluhon parapunguan ujung tahun di hari Minggu 31 Desember 2020 nadaing ro patupot tado parapunguan ujung tahun 2 cc
ima sesi parjulo pukul 10 menit bahasa Indonesia, do sesi napaduahon pukul 10 siang marang japitu borongin bahasa Batak. Na pasiahon pangapulion. Di hari Minggu sadarion di Patu Pahuriat taro pangapulion tu keluarga Nyonya Raja Guguk Boru Huta Barat di sektor Efesus tapatu pama yanon dung sipul kebaktian pukul 10 pagi. Na pasapuluhon na manguluhon kebaktian pukul 7.30 na manguluhon kebaktian pukul 7.30 duhuriat tasadarion ima amang pendeta Nexon semat. Maredehita huhut mata papungu peleata.
Dami ni debatana sumurung sian saluhuna roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna amanami do inanami na hinaholongan di bagasan Tuhat Yesus Kristus tungaselas do rohatta di bagasa sedarion dina masuk kita di minggu apen na paupaton jala los bornginoldu hita muse di naloma mestahon di parpunguan budari di parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus alera mungkin di rohania kadongan nate unang apala 2 hari manyan rotu gereja nanggo apala anu budari maro unang gabi palilikudo badaki mungkin rate di anon mau biasanya somal lo kadang-kadang songonido molo dihitan molo neng marpesta mo contona marsugut ulu du sipata basedarion molo tusalun los di tau-tau lo satu marsugut lo sima salonna idem bede ulu sipata molo mudum los songonima di baen asa unang guga nang akasasak na iya te iya mulai tema di hatta tahrama roha pikirata manangir hatan itu hatta sian Yesaya bidu 35 ayat saya roh di ayat 4 marlas ni rohama halongonan do tano bakal jala marulupulup ma adaran jala marbunga songon bunga pasur marbunga si tutumai jala marulupulup masa matutu parulupulup pun dohot parieson hamuliau ni Lebanon di basa-basahon tusi rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron idom nasidama hamuliau ni Jakuba hato ngamon ni debatatta pargugoi hamu matangan akan nadauk jala pahot hamu akapat na telut-telut dok kamu ma akaparoha na tahuton pirmato dimuna unang kamu mabiar idama dibiata munai romatu bulhon dohot mamalosson rodo ibana tongon paluahon hamu imasahatna dihita salutna na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapai tihut nanido ni panurang jesayaon tutonga-tonga ni bangsoni debata na di bagasan ima hagangguon ni roha alaniaha ganggu rohana sida di ida panurang Jesaya ala di ida bangsuido babua hira so harus sahat songona nihirim ni rohani bangsoi boy na sida marsonak-sonang di tonga-tonga ni ngulu na sida idem bani diamu akan hinaholongan molo di tonga-tonga ni ngulutta ahape namasa ikon bersiap duhita dinalau mengadupi manang ahape sipata dang dapot di bagasan na pinangi duni rohai somalna molo holan bersiap kita dinalaho mandapot ton ima akasongon na pinangi duni roha ale molo nunga Jepang akana sodapot di bagasaro hatta ahado masa gabi hirana kecewa dua te kecewa hirana madili jadi mbeni kadang-kadang pinudah do tuaka rumubi diaka naposo sesipata do molo contonan diaka naposo molo berpikir hira-hira songona gampang-gampang lu ate murah-murah gampang itu nanti ada itu jawabannya itu beni sipata molo nunga aduk kata gampang luih lapatana murah duih artinya dapot duih songona tadoki HP to pudang dan dapat songona pinangi duni roha pasti kecewa duih tarsongoni ma gobaran di ngolu ni bang suyati mulut tung adumpe
pemikiran di bagasan nguluni hita jolma contohna alani haporsiota medok bahwasana anggo Tuhani dia tetap selalu setia dan selalu memberikan yang terbaik dalam hidup kita. Tetapi kalau kita tidak dukung songo dia dok pangaradio ni ngulutta lau mada poton na pinangido dohot songo na tahaporsia ngulutta ado na masa ulu si patagabe terjadi maimana di kekecewaan. Hape judut di tonga-tonga ni ngulutta marsika suring dua te akalas ni roha dohot aka na di dok paru kilo nia te saruba do songo di ngoluo kan saya bertemu do yang manis selalu bertemu dengan yang pahit, yang hitam selalu bertemu dengan yang putih. Molo di dok di bagasan ngoluta molo selalu bertemu molo imana mekel iko Jepang dona ulo sipatana marsak mati selalu bertemu duih sotung holan nadong pimikirak ta holan akalas ni roha holan natonggi holang aka natabu di bagasan nguluo alaiku bersiap do kita di bagasani alaniaha iko kesiapata mengaduk songoni ipe jot paru kiloni dohon akan naso dapat bagas rohai dalam dui di tonga-tonga ni ngulutta laho parohon aka nauli di tonga-tonga ni ngulutta. Kalau tak dalami do cara ni Tuhan ya te molo mulai tapai tihut di tonga-tonga ni paling ngulutta kan ulu si patah hitam madong ai puasa saya masa aka contona aka hasusaun di nguluang ay molo natutudunian di hilal Tuhani do adung nauli nadingkan natabu di hilal joma ay bahasa sadang niati dang bahasa ido di batubu di paago manyan aka arsak di paago manyan aka napait di paago manyan aka naasing niate gabihira na mangajari Tuhani do ngolut taon nate HP gudang do cara ni Tuhan ya te suhar sipate di bagasan ulin nyolma alai di bagasan tikina boy do kita dapotan aka ipola di bagasan paru kilon odo na di hatau ni cija saya idem bani di dok di bagasan ayati nama setebu nakinya di ayat obati dok kamu matu aka parohana tahuton pirmato dimuna unak kamu babiar ini oh jadi pertama kunci hidup untuk dapat mampu bertahan menghadapi berbagai hal dalam hidup kita adalah teguh kita di dalam Tuhan. Pirmatodim unak kamu mabiar, jangan kamu takut. Bayako kita menjawab sugari kita senajulu holana biar ni roha. Berek kamu mamolo jolma adung memang saya holna mabiar kari junate. Olo di soni mabiar. Contohnya mabiar dia, mabiar dang mamora majo. Mabiar songo dia, mabiar dang dapotan nguluna. Adung di. Mol dia kena poso, mabiar di mana dang dapuk jodoh. Adung di. Ate. So kamu inang ahma biar ni rohmu na ubel ga di taunon. Bagudang mu kirate adung lu biar muna ba lemur gudang puro-puro iya teh ini masuk mata 2024 anon habis namon nekan HP utang daftar gar dope memang tabado baju na bagak na ulia teh ale utang dang muru adung song lima biar di mana kan itu becol malah nih biar nak undang maju tahunon manur baju undang maju tahunon molo Natal tuh baru unape patu pakui ate ini molo robe anon todong anak bahasa dengan dong
kue ibat ubah kamu imada terus itu malang kue dak pola nian ikona on manlain ono buah sedang songona dak taba baju nindakan imada terus itu kita manur baju manang sadi hari pe itu kan betul jawaban yang paling mujarab doa teh ini nah budangan biar nih jolma tapi sebetulnya mulai ngata mulai siap biar kekhawatiran dalam hidup kita ingatlah apapun dengan nomor tambah di ngolu ton dan gak bisa menyelamatkan ngolu parto dioniba ini kan mau siang holsonia dan nama dok wah dak nama ngulu namang dengan dong holso dok biar memang adung do sifat hati secara hak manusia kita pasti ada yang tak merasa takut. Tetapi jangan oleh karena ketakutan kita itu menjadikan kita tidak seolah-olah Tuhan itu tidak bekerja, Tuhan itu tidak memiliki satu kekuatan dan Tuhan itu seolah-olah berdiam dalam hidup kita. Tidak ada, bekerja do Tuhan ya teh. Ada dok di tersurat ya teh di Rom 20 bahwa Allah turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan bagi orang-orang yang mengasihi Dia. Jadi di bangson odoi gumudang holsona gumudong belga biar ni rohana apa ters tu dia morwa sian holsonai kamu maju sugari usukun moladong hosol kamu tortabba ma gabi hamoramuna sian biar ni rohamuna kau ngati lem taba moru doge ada manang contohna lem taba lama biar adung colma laho di bagasan biar di mana mangaramoti hai pasonna adung colma semua kan ala buah mama biar marsait buah di pautik mana mangan nate istilahnya kan idah ni sauti ikan mau pamana baja gali baunang dialang amamu se bapokokna basude di pautik asa sehat alea hama tambah sehat di mana nah, tambah gali dong aturan di mana asa tujuan di mana asa marniang di mana kan asa tarida pidi percaya diri HP las marniang toho alai gabi buah matong bersui-sui bohinai dengan kuring arung lo soni banggai mana kurus koring di mana hirang kason apa dak sehat di mana deh imai budang lui mai biar colma beli unang pa biar hu ale unang pa pedi hu hita teh arung lo colma pa pedi hu teh pasu-pasu Tuhan itu umpamana mau jalan jagal mbak 2 kilo molo hantuhan ya pokoknya ubet tuh tangiang nak pi 2 kilo umpama apalagi ya kama walang ya bicet tebu bicet mangulu apalagi di dok muse bah molo tung mate ya do mate mangan dina bah unak tung ate ini beli batu dulu semua kamu anak Cina luar biasa bi sudi terus ganuparin na tabu-tabu dia langi sehat lagi sudi ate ale dak song pangalang ni hita de pangalang ni halakan adung do ubat na dia bena laki anggo hita daong ulam dia lang gudang pitor ngesi ba no mudum ipe mudum tabu do pe onom jom pitujom pitor ba berodom mata niari sahakna gori baru mata niari bicar mata niari badang dungo ada ni tebu na mangun mido bahwa dungo muse terdilului muse si panganon sokona tebu na tuariba pangkangi umpamana piktor diba turisi gadi mamuse madang diraja ya pak pamangan na yung nang pabidihu si pata na on molo di bagasan hata nito hata di som memang dipaingot nas paling utama na di dok pirma todim
teguh, jangan takut menghadapi apapun. Apalagi kalau dihita si patah, dang dope terjadi ngapain terpikiri, ate kan adong ni, kan olo do songo ni, sarupa adong do colma, molo neng mulak tu tak termar pikiri bana, mar pesawat do, manang mari, terpikiri molo mar pesawat, mede budu yan nong, dak tadi dah bakai, nam se, ya aduh, termabir, ale molo contoh nak ba, molo maran di darat. Batari din na isa na madok bolo bade budo tu lautan dia lang di boduk deke tonglok tendak tari dete jadi sudi do budo na mangarsai di bagas ngulut tom jadi unak sotung di bagas nguluta songo bangsoi si pata pa pikir guru na manguluong termasuk di keluarga ya anak konon teh buado teh anak konon budo gabi bobi pejabat bindah haduan asih tori pikiri. Mereka kamu mah joma-joma laju luasa. Sorok poladong gudang tibu sikolana. So poladong na boy di hakon dihasak pun di ngoluna. Ale buasa gabe sipatan nasi songoni bahasa ya do gorong geleng na iya teh. Tang yang ido pir pos do rohani Tuhani. Jala di ulahon. Undur na paling peti. Mereka kamu mak dia ke pesta-pesta Natal tahun kan ngagudang ta begia ke jami tadi pertanyaan kita sudah mendengarkan khotbah-khotbah Natal bagaimana Yesus lahir dengan penuh kehinaan dilele dikejar-kejar oleh penguasa untuk dibunuh kan itu gudang itu soalnya Rosi Maria ngadinggep pamatangna buado imana mardalan ibana drap si Joseph mar haludi sian hutan Nazaret tu Bethlehem 144 kilometer manako dua di dulu coba mojo sugari adok paru memuna contohnya pas di mata coba joda song si Maria doho joda merdela doho do sejebu satu tu dia mamudok konon tu pelajar Senayan mah umpamana beh 3 kilometer rupiah teh kenapa sesong na tabu do asa semangat imah biasa na molo jol mah molo do la tu mall na tersemangat do itu kan coba jol lawo jo sianon tu molan itu semangat ale tiki dengke pamatang na ale merepat dah anggodang buah do teh ba tungar teh kan itu ih omong bari tenan ale bual sasaud na disakapa di bata di tonga-tonga ni Portibion alania ala memang ditiki si Maria do si Joseph mangulahon sakap ni di bata dia tidak takut tak takut mana dang mabiar alania ala di bata do marsuru di bagas sendirina jadi ngoluat to besong ni do teh anggo bangsui memang nggak dipabuat si saya di son ay di parhatuban nunda laki aka bangso nasi di dok pirmato dimda di palua de bata di pauba de bata ngulutta asal mapir tondim kuat iman kuat pengharapanmu kuat di dalam kasih Kristus mulai bagasan ngulut tahun pasti hidup kita akan memiliki satu jawaban akhir hidup kita pasti memiliki jawaban yang baik. Isuk may biar ate kita namang luon. Jaladang adong jol masian biar ning rohana ngoluna gabe marparbuyohon na dinggan di ngolunay. Ale molo pirto dina pos rohana tutuhani dang mabiar aturon ni debata do ngoluku di dalam madalan ni ngoluku manang ahape na huadopi atik pejujut tabege jala soson di jolo tak bah adong hamawoloni. Tetapi bersama Tuhan kita pasti bisa. Bersama Tuhan kita pasti itu omma. Nah di dok ni tokoh-tokoh besar rate songon presiden Amerika na jolu si rotahe si Nabi Rong ni si belum naon imatong ya. Kita harus bisa nih nak. Bersama kita pasti bisa. Bersama dengan Tuhan kita pasti bisa. Si Obama teh
Hita pesongoni dong ulutan ate. Apalagi hita yang memasuki musaya tahun baru musaya te. Menang mabiar hita. Pirmato dita te. Las marohata. Ay nunga didongan itu hatta hita sian mulai di bona ni partikiat tahun. Alai pos rohata molo pirdo to dita te. Tutuhani. Ingot todi ni debata do toktong mandongani do namang paturehon di sudi ngolutta asa gabe tubuh di hita jupang di hita las ni rohado hahi pason di tonga-tonga ni ngolu parto diota nang di tonga-tonga ni ngolu par daging otta. Amin. Martangyang mahita moliate matuhan diajari hodo hami di bagasan tikion asa pirto dinami unang babiar hami mangalupi manang ahape di tonga-tonga ni ngulu nami jala nunga upatudo kami li Tuhan di tonga-tonga ni akaragam pesta Natal nang pinatupa di tonga ni huriam dohot akala na asing Tuhan sude na iya li Tuhan di bagasalas ni rohado hujuk pangi hami babua mulu nunga las rohanami pirto dinami mamuji pasangapoko doho di nalomang edehon didenggan ni basama le Tuhan ima marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus na rotu portibion laho patupaon haluaon bos rohanami Tuhan ahape na disakapi rohanami di ngulu namion iko jupang mah nauli na denggan di tonga-tonga ni parnguluan nami Tuhan di bata di bagasan tikion buanon nami mak sude aka hami napungu di som Tuhan siana met satu na magudang say pasu-pasu leo matodi na marsi hohot padau senaka holso pirto dinami Tuhan danggang gurohanami ale alania li Tuhan marupul do daging dakto dinami di bagasan tikion dinalao mangulupun di parningotan do dia kalas ni roha di hari hatutu bumi na naing patupon huriam mamuse anon na di Tuhan budari dinalaho makalason di saluhut nai atong pos rohan nami Tuhan jupang nami maka pasu-pasu molo di bagasan las ni roha hami dinalaho mangulupon di saluhut denggan di basam bano nami ali Tuhan dia karuas ni huriam nang bacalo pasu-pasu parbugason ali Tuhan ima Junius Sutapea dohot Valentina buru purba ima di Arina Salpu di Huriam HKBP Pasur Batu Resort Utaraja Ugan di distrik 2 Silidung saya mamasu-masu maho Tuhan ima di Parsaripion nasida asa Parsaripion sioloiho biar midaho jala marsada toktong ali Tuhan di tonga-tonga ni akapakubasion di tonga-tonga ni keluarga Tuhan di bata tuhodo pasaton nami di Tuhan nang di akaruas ni uriam namun ulang tahun kelahiran don Parsaripeon saya lam tabay hodo akapasu-pasu gudang tu nasida Tuhan dinalaho toktong mangula dia kaulon nasida dia karuas ni huriam nang pasatun akapilian nama regami ali Tuhan do las ni rohana saya lam mamasu-masu maho ali Tuhan papos marohanami babua molo pirton dinami dinalau pasatun na duminggan tuho lam ditabai hodo aka pasu-pasu gudang di tonga-tonga ni parnguluan nami Tuhan di bata asimaroham di bagasan tikion di akar ruas ni huriam ranau naung di bagasan pardalanan manang di bagasan naung sahat ali Tuhan manang neng berencana ali Tuhan dinalaho madapoton ima di sada inganan nanaing inganan las ni roha di mames tahun pesta Natal do baru horasi mali Tuhan jala pada usia nak keparmarahan sido ali Tuhan homa toktong dinalo masu ganup hami salil kami mames tahun ali Tuhan di pesta Natal asa di bagasan haki pasun dau aka parmaran jala lam takas mali Tuhan pamujian nami di hadapanmu muliati madi wali Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangyang hami Tuhan amin. Mari demahita sia nomor 514 ayat sadar mangihut laos disoma tapasat
pilihan apa dua dohon amplop Natal. Jongjong Mahida Salumba. Martang yang mahita tapasahat pilihan na tapasahat di bagasan tikyom. Ali di bata amanami na di banua gijang holo haroro ni saluhut sila lehon na dinggan don nasa uli basa na maliutus. Pasatami masya na lehon mito hami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uwab na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparahasya kami pilihan nun pati bulon na rajaunmu. Dito nga tonga ni huriam leho di porti biyon. Buhay marohanami mar hite-hite todim. Asal mutadahami ko rin sa lehon mito kami. Asal mengirgiri kami mandok melihat itu ho. Mari kita Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Namin na di banua kijang, say bidarbedia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saud malomone roham di banua tongaun songon na di banua kijang, leo matu hami sadari on hangulua siapari, say sama dosa nami song panesa nami di dosa di dongana mardosa tu hami, una kami tu giuntu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batamo buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Di hita salutna amanami do inanami song buah di kita anu jam 4 do jam pitu masuk do pehita tu perningotan perpunguan budari ima di perningotan hari tabu Tuhan Yesus. Nah padua hon unang lupa hita dinalaho mandik dikon ima humisik tate lau pangurupiot ta tudongat tanah di bakara asa taguhi ima di taringot tu pangurupiot tayate tu dongatta. Mulate ma di tu hatta.